Сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ултавҫӑсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Чӑваш Енре банк карттисенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Ырӑ пуҫару вӑй илсех пырать. Шупашкарти Ленин тата Калинин районсенче пурӑнакансем ырӑ улшӑнусемшӗн хӗпӗртенӗ. Шупашкар аэропорчӗ кам ячӗпе хисепленсе тӑрӗ? Ыйтӑва сасӑлав уҫӑмлатӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе. Паян вӑл Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ ҫумӗ Виталий Мутко ирттернӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта регионсен аталанӑвӗн паянхи ҫивӗч ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫейри космос тытӑмӗ холдингпа пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗ. Тӗпрен илсен сӑмах, пирӗн тӑрӑхра геоинформаци технологине аталантарасси пирки пычӗ. Ҫӗнӗ проект ҫитес ҫулта ӗҫлеме пуҫламалла. Сӑмах май каласан, асӑннӑ проект ял хуҫалӑхне те тӳрремӗнех пырса тивмелле. Ҫӗнӗ технологипе усӑ курма пуҫлани ҫӗр ӗҫченне тухӑҫа самай ӳстерме пулӑшмалла. Етӗрнесем кӑҫалхи ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫӗнӗ меслетсене мала хурасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченне сума суса йӗркеленӗ уяв районти культура керменӗнче иртрӗ. Пуян та тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче мӗн кӑна туса илме ҫук. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, тыр-пул. Ҫаксене пурне те ял ҫыннин аллипе ҫитӗнтернӗ. Шкулта вӗренекенсемпе ача садне чупакансем вӗсенчен темӗн те тума ӑстине кӑтартса пачӗҫ. Вӗсем ял хуҫалӑх ӗҫченӗн кунӗ тӗлне хӑйне майлӑ курав хатӗрленӗ. Пӗчӗккисен ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫитӗннисем ҫӗр ӗҫченӗн кӑтартӑвӗсем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗ малалла аталанать. Ҫакна кӑҫал 29 пин ытла тонна тӗш-тырӑ туса илни те кӑтартать. Ҫӗрулмине кунта вӑхӑтлӑ кӑларса пӗтернӗ. 5 пин ытла тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмере выртать е сутлӑха кайнӑ. Етӗрнесем пин тонна пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ. Ытларах пайӗ – купӑста. Кунта хӑмла ҫитӗнтересси те вӑй илсе пырать. Паян Етӗрнесем 54 тонна симӗс ылтӑна типӗтнӗ. Паллах, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси те кал-кал пулса пырать. 2000 тонна яхӑн аш-какай хатӗрленӗ. 25 000 тонна ытла сӗт туса илнӗ. Ҫак кӑтартусемпе кӗтсе илчӗҫ те Етӗрнесем уява. Етӗрнери аш-какай комбиначӗ, Етӗрне сӗчӗ пӗрлешӳсем ҫулсерен Мускавра иртекен «Ылтӑн кӗркунне» куравран медальсемпе таврӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ унта вӗсен пухмачне 13 медаль кӗнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн кунне халалланӑ уявра ҫак ҫитӗнӗве тума пулӑшнӑ хастарсене ятран чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енре банк карттисенчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Ултавҫӑсенчен мӗнле сыхланмалли ҫинчен эпир час-часах каласа кӑтартатпӑр. Инкеке лексен камран пулӑшу ыйтмаллине те пӗлтерсех тӑратпӑр. Шел пулин те ку ҫителӗксӗр, ҫынсен хӑйсен асӑрхануллӑрах пулмалла. Банк карттисемпе хӑрушсӑр усӑ курас ыйтӑва паян республикӑн Шалти ӗҫсен министерстви йӗркеленӗ ларура тепӗр хут хускатрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра банк карттипе пурте усӑ кураҫҫӗ. Аслисемпе ваттисем те, ҫамрӑксемпе ачасем те. Ҫакна шута илсе вӑрӑ-хурахсем ҫынсене улталамалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шутласа тупаҫҫӗ. Вӗсен тӗллевӗ карттӑран укҫа кӑларса илесси. Шел пулин те, ултавҫӑсен серепине сахал мар ҫын ҫакланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑтарту 76% таран ӳснӗ. Пурӗ 310 тӗслӗхе шута илнӗ. Банк карттисенчен укҫа вӑрлакансем ытларах чухне ҫынсен тимсӗрлӗхӗпе тата ҫынна шанма хӑнӑхнипе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫавна пулах шар курнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи айван ҫынсен йышне ахальтен кӗртмен вӗсене. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлере пурӑнакан пӗр ҫын нумаях пулмасть ултавҫӑсен серепине икӗ хут лекнӗ. Пӗрремӗш хут вӑл 6000 тенкӗ ҫухатнӑ. Тепӗр уйӑхран ун патне ҫав ҫынсемех шӑнкӑравласа ултавҫӑсене тупни ҫинчен пӗлтернӗ те карта номерӗпе унӑн пин-кодне тепӗр хут калама хушнӑ. Ҫапла майпа арҫын тепӗр 12 000 тенкӗ укҫана ҫухатнӑ. Пӗр карттӑран тепри ҫине укҫа куҫарма унӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Шел пулин те ҫакна шута илмен вӑл. Ултавҫӑсен аллине ҫакланас мар тесен пурин те тимлӗ пулмалла. Никама та карта номерне, унӑн вӑрттӑн кодне унпа хӑҫанччен усӑ курма юранине пӗлтермелле мар. Укҫана видеосӑнав камери ӳкерекен банкоматсенчен кӑна илме тӑрӑшмалла. Чексене юнашар вырнаҫтарнӑ карҫынккана пӑрахмасан, пӗрле илсе кайсан аванрах. Банк ӗҫченӗ тесе шӑнкӑравлакан, карта паллисене ыйтакан ҫынсемпе калаҫӑва тӳрех татмалла. Интернетри банкӑн харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗмелли парольсене те ҫынна кӑтартмалла мар. Вӗсене ӑнсӑртран ҫухатсан кун пирки тӳрех. Тӳрех банка пӗлтермелле. Юлашки вӑхӑтра ултавҫӑсем уйрӑмах социаллӑ сайтсенче тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Япала сутас текенсене ӳкӗте кӗртсе вӗсен таварне туянма хатӗрне ӗнентереҫҫӗ те банк карттин номерне, ҫын ячӗпе хушаматне, ҫавӑн пекех СМСпа килнӗ кода пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Мӗн кирлине тӗпчесе пӗлсен ҫав самантрах укҫа вӑрлаҫҫӗ. Тӗрлӗ тавар сутакан интернет-лавккасем те нумайланса пыраҫҫӗ. Вӑхӑта тата укҫа-тенке перекетлес текенсем вӗсен серепине час-часах лекеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе йӗрке хуралҫисем укҫа куҫарса париччен кирек епле сайта та тӗрӗслесе пӑхма, ун пирки интернет уҫлӑхӗнче ҫынсен шухӑшӗсене вуласа пӗлме сӗнеҫҫӗ. Телефонри мобильлӗ банкпа та сыхӑ пулмалла. Вирус ҫаклансан укҫа ҫухатас хӑрушлӑх пысӑк. Банкоматсем ҫине ятарлӑ техника вырнаҫтарса информацие вӑрласси, унпа усӑ курса ҫаратасси те анлӑ сарӑлнӑ мел. Ултавҫӑсен серепине лекекенсен шутне чакарас тесе йӗрке хуралҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑха 40 хут кайса килнӗ. Вӑрсене тупса палӑртма ҫӑмӑл мар. Хальлӗхе 117 тӗслӗхпе 81 ҫынна явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Александр Боголюбов, Андриан Николаев, Иван Яковлев, Алексей Крылов, Святослав Федоров. Кашниех Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӗсенчен пӗрин ячӗпе вара Шупашкарти аэропорт хисепленсе тӑма пултарӗ. Кам ячӗ ҫывӑхрах-ши ентешсене? Кун пирки ыркӑмӑллӑх хастарӗсем хулара пурӑнакансемпе тата хӑнасенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Ырра курсан ырӑ пулӑн, усала курсан усал пулӑн тенӗ ваттисем. Усалли куҫа тӳрех курӑнать, ыррине вара эпир час-часах асӑрхамастпӑр темшӗн. Тӗнчене ырӑрах курас текенсем паян йышланса пыни савӑнтарать. Анна Смирновӑпа Анастасия Миловидова Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен юхӑмӗн хастарӗсем. Иккӗшӗ те республика тата ҫӗршыв шайӗнчи ӗҫ-пуҫсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Раҫҫейӗн аслӑ ҫыннисем ятпа конкурс пыни пирки каласа пачӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 47 пысӑк аэропорта ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсен ячӗсене парӗҫ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те пилӗк ятран пӗрне суйласа илме пултарӗҫ. Мана кажется, Николаев самый достойный этот Кандидат? Кандидат. Мӗншӗн ун пек шутлатӑр? Ну, вӑл все-таки дважды герой. Халӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Халӑхшӑн анчах мар ӗнтӗ, пӗтӗм Совет ҫӗршывӗшӗн. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, вокзалсенче, суту-илӳ лапамӗсенче ыркӑмӑллӑх хастарӗсем сасӑлав ирттерӗҫ. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Халӑх сасӑлавӗн пӗтӗмлетӗвӗсем раштавӑн 5-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Тӗплӗнрех «Великие имена РФ» сайтра вуласа пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Чӑваш халӑх культури ҫав тери пуян хӑйне евӗр юрри-кӗввипе, ташшипе, такмакӗсемпе, каларӑшӗсемпе, чӗлхипе, тумтирӗпе. Ӗмӗрсем иртсен те унӑн пӗлтерӗшӗ ҫухалмасть. Ҫав Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ пулчӗ. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас, малалла аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшакансем культурӑпа ӳнер ӑстисем. Хальхинче те вӗсем пултарулӑхне, тӑрӑшулӑхне тивӗҫлӗ кӑтартса пачӗҫ. Уява Чӑваш патшалӑх симфони капеллин оркестрӗ уҫрӗ. Шерлок Холмспа Ватсон доктор кинофильмри увертюра пурне те тыткӑнларӗ. Чӑнах та пӗри тепринчен маттур. Культура пурнӑҫне пуянлатма тӳпе хывнӑ хор, юрӑ-ташӑ, фольклор, эстрада ушкӑнӗсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Студентсене професси ҫинчен каласа кӑтартмалла, заводра ӗҫлекенсене аслӑ пӗлӳ илекенсене ӗҫ вырӑнӗпе паллаштарма майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӗл пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче энергетика тата электротехника факультетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем электроаппарат заводӗнче пулнине нумайччен асра тытӗҫ. Кунта ачасем квест вылярӗҫ. Пухӑннисене хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев хавхалантарса тӑчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл та ҫак факультетрах пӗлӳ пухнӑ. Ҫичӗ ушкӑн. Кашни ушкӑнра ҫирӗмшер ача. Пӗри тепринчен ӑнкаруллӑрах та маттуртарах. Мы команда номер один! Студентсен пурӗ сакӑр хушӑва пурнӑҫламалла. Паллах, ҫакӑ пӗтӗмпех палӑртнӑ вӑхӑтпа пулса пымалла. Электричествӑпа ӗҫленӗ чухне мӗн пӗлмелле-ха? Профессипе ҫыхӑннӑ палӑртайман пӗр йӑнӑшшӑн вунӑ хутчен ларса тӑма тивет. Лимонпа усӑ курса электричество ҫыхӑнӑвӗ тумалла, вӑл вара ҫутатмалла. Ҫакӑ чи йывӑрри пулсан та студентсем ӑна туххӑмрах туса хучӗҫ. Станцисем вӑхӑтӗнче студентсем завод цехӗсенче те пулса курчӗҫ. Пухӑннисем ҫак пуҫару ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн тӗп хулара инженерсен. Вӗсем хӑйне евӗр ҫамрӑксен клубне йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫакнашкал паллашуллӑ тӗл пулусем малашне тата та пулассине ҫирӗппӗнех каларӗ хула ертӳлӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Налука вӑхӑтра тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ каларӑша час-часах илтме май килет. Укҫа-тенкӗ тӳлеме вара килтен тухмасӑрах май пур. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма сӗнетӗп. Ҫӗр, транспорт тата пурлӑх налукӗсем аса илтеретпӗр вӗсене пурне те чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗччен тӳлемелле. Темле пӑркалансан та, тӗрлӗ сӑлтав шырасан та палӑртнӑ укҫа-тенке куҫармаллах пулса тухать. Унсӑрӑн явап тыттарма пултарӗҫ. Эп сӗнетӗп пурне те вӑхӑтра тӳлеме. Вӑхӑтра тӳлемесен пӗр, мӗнле калас сире, мерӑсем пулаҫҫӗ налук кодекспа тата за границӑна камсем тухса каясшӑн, вӗсен ограниченисем пулаҫҫӗ вӑхӑтра тӳлемесен. Сумми кун енӗпе каласан 30 пин. Если 30 пин пулать тӳлемен налук, вӗсем тухса каяймаҫҫӗ за границӑна. Пени начислять тӑваҫҫӗ, срок иртсе кайсан 3 декабрь. Квитанцисене банкра, почта уйрӑмӗнче е интернет урлӑ тӳлеме пулать. Сбербанк онлайн мобильлӗ сарӑм вара килтен тухмасӑрах кӗске самантра ку ыйтӑва татса парать. Ҫапла майпа мӗншӗн укҫа куҫарса пани куҫ умӗнчех пӗтӗмпех электрон майпа сыхланса юлать. Кӗмӗле хӑҫан, миҫе сехетре тата мӗншӗн куҫарни сарӑмра паллӑ пулӗ. Перекет банкӗ шутласа кӑларнӑ юлашки ҫӗнӗлӗх QR паллӑ. Ӑна чылайӑшӗ пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Давайте посмотрим, как это работает. Айтӑр-ха пӑхар, мӗнлерех майпа ӗҫлет вӑл. Ку сарӑм ҫав тери меллӗ. Пирӗн клиентсене мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине хӑех ӑнлантарса пырать. Реквизитсене тӗрӗслемелли ҫеҫ юлать. QR паллӑ тӳленӗ хыҫҫӑн реквизитсемпе тӳлев хакне тӗрӗслемелли ҫеҫ юлать. Хушма тӑкак та пулмӗ кунашкал. Перекет банкӗ сӗнекен сарӑмри QR паллӑ пулӑшнипе налук ҫеҫ мар, коммуналлӑ пулӑшупа усӑ курнишӗн те, мобильлӗ ҫыхӑнушӑн та, штрафсене те, ытти тӳлевсене те ҫӑмӑллӑнах татма май пулӗ.